Gasa, itibiyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maisapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyag. Kayla, at to'y tinatgadak iti duangal daw. Ha? Daytoy laan? Ay, kwa, pasensya ka kuman. Day tala talaga. Umdas nga allowance ni Alay sa iti manual daw. Anyamatan, Jerry. Manmanulang ti mayaw-awat mo kanyak. Imbaglaangan tadabasit ang negosyo. Kasanulaangan no awan. Di ka madalagaan. Italaang da ito'y. Sapay lang kuma. Tayin to sumarsaro nung aldaw. Kat mas ado ti matgadak. Kastalatan na ka na yun, Jerry. Umdas lang ang allowance ni Alaysa ti matmatgadam. Awan pa'y pang grocery tayo. Ape akas lang naunag ti pampanunod ng friendship. Nagado ti pampanunutag, friend. Anya ay dayta. Ibingay mo ngamin tapno malaganan ka no nyaman dayta. Pampanunutag man ni Jerry, friend. Anya nga tanong makisina akon kankwana. Ha? Anya ka din dayta nga ibagbagam kaila. Total, live-in kami pa'y laang mat. Saan kami pa'y nagkalaysa? Iso ano kayat ko ti makisina kankwana? Ayos laang. Nagbibiro ka ba? Sa anak nga gang angaw, friend. Ibagbagak ti pudno. Nauma akon kankwana. Sana good provider. Ha? Anyat ka't mo asawan. Kaslawan may tultulong na kanyak. Saan gayam akas laawan? Tatalaga nga awan may tultulong na kanyak. Siyak amin ti agas-gastos iti amin nakasapulan mi. What? Imagine, manulaang ti matmatgadan na akas food panda delivery. Uray agmalmalam agpatpat nagtrab-trabaho. Kurang lata. Agpanunot ka man iti mamin ribo, milyon, bilyon. Sakbay ka makisina kinkwana. Nasingpad ni Jerry. Awan makunak kinkwana. Friendship. Ay na, anak ko. Sakbay mo nga aramidan dayta nga ibagbagam. Agpanunot ka pa'y iti maminribo. Nanang, no ti parikot mo, kat ti kinakurang ti mayaw awat na ken ka, ay kat kasta talaga Nangruna kat saan met nga oras ti mabaybayadan iti panagidil-deliver na iti makan. Ay, nasingpet ni Jerry. Inaklon na ni Alaysa akas pudpudno nga anak na. Ison ti timakder akas ama ti anak mo iti kinabalasang mo. Awan makunak kenkwana anak kau. Nanang, iso ano pang panunutem ti makisina kenkwana. Agpanunot ka anaimbag. Ita apanawan, manmanon ti lalaki akas kenkwana. Nauma akmat nanang. Ken nabannog akon. No awan ti basit a negosyok, awanan ti makan mi. Parte day tatibiyag, anak ko. Saan mat ngamin agundaway kat aglaplapusanan kayo. Agtinulong kayo. Ni Jerry kat awan mat mangag ariklamo na. Laglagi pam kayla. Saan nga ti kwarta wenno kinabak nang ti pagrukudan iti maysa a tao. Anya rin ginatang mo, kasla sandal ken dress When friend, inton umay alawas nga minti kasangay ni Sir Dennis. Imbitado akmat. Isu agim matangak iti pang OOTD. Apo, nga mabitlaan. Ni Sir Dennis nga ibagbagam kiti engineer ang nabayag nga daton keng ka. Saan ka di, friendship?
Ha? Ay, one friend. Iso ti kanayon nga ibagbagakan ka. Ay, kita ang mga nadamot and feelings mo para king Kwana. Laglagi pa, mga ni Jerry, a live-in partner mo. Si kakit di mat. Wan ka di. Mapanaklaang mat tayo in-invite nak nga ro, iti kasangay na. Sige, mapan ka Ng pangaasim, tama ipapanlang iti kasangay na ti papanam. Awanan ti sa balipay. Si ka talaga. No kayat mo akat umay ka, tapno da kaduak. Ay, saanan? Sana ka makaumay. Amumutan. Busy akits iti trabaho. Agyaman ako, Nay. Tapinatgam ti awis ko ken ka, Kayla. Mabalin ayamat nga minasanak nga umay, Sir Dennis. At dayta ka manin ako, nak. Saan nagnawawagan iti sir? Nagmaditi pa nagdingig ko dita. Anya? Anya nga ron nga tiyawag ko kan ka? Engineer Dennis, kasta ka di? No. Call me honey. Si ka talaga. Ano ti bisitam? Amang ano ada makangag. Amang ano niya pa iti may bagada. Awan may bagada. Tawan mo't asawak. Ken may isa. Awan mo't asawam. Parehas na single. Saan kayo pa'y mo nagkalay sa iti dayja at Jenny at delivery di food panda? Anya? Ala, umay kaganyak iti table mi iti kakadwa ka engineer. Yam-amu ka man kadakwada. O sige. Ngam pangaasim ata saan nakapampanawan. Mabaina kadagiti bisita. Tanang, da kayo magayam. Ay, imbayak ta nagluto ak ngamen iti sidigang abangaos. Saan bimot ana ibos ka ni Lloyd? Iso adang yagak. Adtaw. Ay na, hey, agyaman ak nanang. Apay, awan ni Kayla. Awan pa'y mo't nanang. Diyak pa'y makontak ti cellphone na. Anya? Rabeen ngam awampay. Naku na ngamin nga the birthday ti kayem na nga tinlar na. Isa siya kung tinapanang sukon kinialay sa ije pagadalan na. Ay, una yan dayjay nga anak ko. Imbag kumamait no ag-text up no amaw. At siguro do'y dyan itong matandaman, ananang. Kati apo ko ngay. Ada niti silad na. Inlutwa kita ken pinakan ko sakbay at pinaturog ko. Ay na, agyaman ak unay Jerry. Awan na nyaman na nanang. Napatag kanyak ti ubing. Isong aramidak lang ti pagrabag nga kasama. Nga oray sana siya ti pudpudno nga amana. Apay nakahululi magkakaila. Itaman pa kasta ka? Adala kayat ko nga ibagakan ka, Jerry. Ha? Anya na ita? Agsinatan. Anya? Nalawag mat siguro tinaybagak. Agsinatan. Saan lak kumamat nga angawan akasta? Sanak nga gang angaw, Jerry. Seryoso ak iti bagbagak. Agsinatan. Saan siguro adata ti para iti tunggal maysa? Awanan mariknak apanagayat kan ka. Kaila? Nabanog akon iti relasyon ta. Kan makita ngawan turong na. Kastoy lata na kan kanayon. Ingam, kaila? Awanan ti adu asa upay. Agsinatan. Agsubli ka laengan itinaganak mo. Total, saan tamat ang nagkalaysa? Anya? Anya? Talaga nga yung paypayso mo, di pa nangisinam kini Jerry, When friend, amok mat, kan mariknak asaan ada kami ti para iti tunggal maysa. What? Total, saan kami mat ang nagkalaysa? Iso asaan anarigat ti panagsinami. How come, Kayla? Oray saan mo nga ibaga?
Uray, saan mo nga aminan kanyak? Iso nga insinam ni Jerry, gaputad dan rik nayo iti tunggal maysa iti dayja adines. Wan ko na, magpudno ka. Ha? Amok tagtartaray dito panunot mo, bes. Well, sapel ako ma, tasaan mo apagbabaw yan tinaramid mo apanangisinam iti lalaki anangaklon iti amin mo. Agraman ti anak mo. Friend? Kansapel ako ma, tagbalin kayo ang naragsak iti barong ayat mo. Ay, Jack Ambaw, no anya ti ibagaken ka kayla. Nanang, Jack Ambaw, no anya tinadagsen arasaon tapno aramidem kini Jerry ti kasta. Gapulaeng ka de iti trabaho na a-delivery iti food panda. Abasit laeng ti mayawawat na ken ka, iso analakalat para ken ka ti panangisinam ken kwa na. Saan matakasta, nanang? Anya asaan? Anya kumapay ti sabali arason no saan aday talaang. Nanang, nabayagan day ta aparikot mo ken kwa na. Wine, pudno abasit laeng ti matmatgadan na, kas delivery food panda. Agam saan nga umdas day ta arason, tapno aramidem day ta. Ay, di kala pinanonawt, no kasanaw ti panangipateg na kada kayo nga agina. Inako na amin a responsibilidad, kas ama ti anak mau, nga uray saan namat apo taw ti anak mau. Ngam kasta ti subad mo ken kuana. Husto nanang. Ad-adalaang amarigatan kami, no agtultuloy ti panagdan nami, nga awan mat panagayat kun kan kuana. Hay, Jack, amuken ka! Ala, sapay la kumata saan kanto nga agbabaway, iti dayta nga inaramid mo kan kuana. Sapay la kuma. Saan to apulos ngagbaliw ti panagayat mo kanyak, Dennis? Saan to pulos kayla? Sipot pa'y katatan panagayat ko ka. Iso na lang. Tamas pinilim da siya food pandam siya. Ala, gusto ko mamatan Sana balitawan kamin. Tinapatag ita, kat ti adda ka data. Ti ayan ayat ta. Ala, kat pagyaman ako na'y, ti panangaklon mo ni tayat ko para ken ka. Awanan yaman na. Kat sapay la kuma, tasaan kan tupulos nga agbaliw. Saan lang si katinayat ko? Karaman ti anak mo, kayla. Nagasagana ka tumakder kas ama ti anak mo. Agyaman ak unay, Dennis. Sapay la kuma, tasaan kan to nga agbaliw. Talaga mo't a blooming ka ita friendship. Sika talaga, tila madmadlaw mo Ay na, puno ti bagbagak Kas tagaham ti the boyfriend na nga engineeran niya. Mayari iti sabong nga kanayon na masibsibugan. Iso kanayon mo't a blooming. Nagadumanan nga ibagbagam. Kahit kumusta kayong mo tiniti engineer a boyfriend mo nga As usual, true love exists. Wow may exist ka pang nalalaman. Aywan gayam, kumusta mo ni Jerry? Si kakit dimat, awanan communication mi. Manumatan abulan nga awan damag ko may papankan ko Basta ti amok, nagawidan kadag iti naganak na. Talaga mo't namin pinsan mo alinipat Ada kaayan ayat kon. Iso nga awanan ti rason. Tapno panunutak pa'y ni Jerry. Makasarak tulat tamat tinapudno nga agayat kan kuana. Awanan ka iti bain, Dennis. Talaga nga awan babain mo. Janice, pangasim. Magsaritaan ta ko ito'y. Kabayatan gayam ti panagtrab-trabaho kay Jabrod. Adda ka dito'y pinas abisi iti babaim. Pakawanan na kuma. Aklo na ka nagbidutak. Ninamnamak nga iti panagawid ko. Kat asikaswantan ti panagkalaysata.
Ngam kastoy matgayam ti damag asang putak. Pagawan na ko ma, Janice. Saan ko ngayon gagana? Anya? Saan mo nga yung gagara? Addan to aldaw yu iti babaim, Dennis. Apayan nakaululimag ka, Dennis. Ada ka di parikot? Ay, Idi na minsan ka payapalpaliiwan. Ada ka di kayat mo nga ibaga? Kayla. Agwin na swastan. Anya? Pagawanan na, Kayla. Diyak kayong kabalan nga isukat ni Janice kan ka. Kun kat. Pudno tinadamag ko. Adito'y ti kanayon a pagtamtambayan nyo adwa. Mabitlaan. Sino ka? Salsaludsodom no asino ak. Siyakla ang mat ti 5 years girlfriend ni Dennis. Nabaya ka kay Jabrod. Agkasar kami kuman, ngam saanin amatuloy gapo iti naramid yo kanya. Anya? Awan karbangak amang sipat kan ka, gapo ta saan ko paymat nga asawa ni Dennis. Ngam dayto iti tandaanam. Saan ka apakampante kan kuana? Naaramid na kanyak, isu a posible a maaramid nan tumat kan ka. Apay anaaramid mo kanyak ti kastoy, Dennis. Ulbod ka! Pasensya ka kuman. Sapay lang ko matamawatan lang. Anya? Kasi tinakunag. Diyak may sukat ti mano atawan mi kini Janice iti kasing ka. Kasjay laang kalakaparakan ka, amakiwin na suwas kanyak. Saan kamot nga inayot Awanan kay tibain! Aray ko. Kalpasan ti amin! Kasta ti bagam kanyak! Pagkawanan na kuma. Nasuliso ka klakin ka. Ngam, saan ka nga inayat? Dahil tatupod no. Anya? Dahil tuwin ti mao ti panagsarakan panagsarito ta. Kahit kung urnusan ta amin. Ni Janice, ti kahit ko makaduhay titong palbiyag. Dennis! Awan parikot kanyak. Nusubliam ni Jerry alig-in partner mo idi. Iso lang ti mangayat ken makaipatigan ka. Nawatang ka ti. After all the happiness with the engineer, kastan tilangam. Super haggard. Jak amon ho niya ti aramida gayam. Uray siya, kajak mat amon ti ibagak itaking ka, friendship. Jak amo, no andingayan ka nga ta, uno iparupak king ka, agungunam. Anya ka din day ta nga ibagbagam, friend. Well, amirism Amirism ita ti patag tinapudno nga ayat, kan ti power of money ako nada. Ni Jerry a food panda delivery la ang amakon ko na. Napudno ti panagayat kan pamatag na king ka. Saan lang nga si ka? No dikat kang runaan ti anak mo. Ngam anya tinaramid mo. Kapulaan iti kapasit ti mayaw awat na king ka. Insukat mo iti engineer nga impagarup mo ang makaitid nam ay iti biyag mo. Engineer nga agpaiso, ngam samot na punuking ka. Agasam man ta na aramid na nagayaman na tiriknam. At damagam ti long time girlfriend na nga OFW. Houston, friend. Jak kaya ta namang agpaydagita. Saan mo kaya't adanggan kaputa na sakit at talaga ti kinapudnoan niya? Isu asurum nga ikan patagdag iti tattao, nga uray saan da maitid ti amin awans mo, no napudno damot king ka, dagidya iti rumbang nga ayatan. Friend. Anom ti engineer no adu kayo ababay ti biyang na. Uray food panda delivery amakun ko na, lakit di, napudno king ka. Ti material abanag kat agpatingga. Ngam tinapudno nga ayat kat agtalinaad aginggat inggana.
Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan. Dito'y drama tayo, Gasa iti biag. Insurat to'y pagayam yo, Donabel Aran. Isagsagot ka na kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.